Wel, dyma ni stondin yr ysgolion Sul cyd-enwadol. Ffrwyth llafur yw 4 mis o waith paratoi. Gafon ni gyfarfod gwych yn y Wyddgrug, Sir y Fflint, i ddechrau gwaith trefnu. Lot o bobl yn barod iawn i helpu. A mond drwy wyllus da, da ni'n cael stondin fel yma ar ei traed. Fe oedd hi'n benwythnos o osod a dod â'r holl greiriau yma mewn. Da ni wedi cael baneri newydd, da ni wedi cael llyfrau newydd a bob math o bethau eleni, a lot o grefftau a lot o wirfoddolwyr. Felly mae pawb yn barod am hwyl a sbri am wythnos gyfa yma. Wel, dyma ni, mae pabell yr eglwysi a pabell yr ysgol Sul wedi agor i'r cyhoedd. Da ni'n disgwyl ymlaen am wythnos gyfan yn y Fflint yma. Pob math o weithgareddau, mi fydd da ni bobl wedi gwisgo i fyny fel cymeriadau Beibledd, fel rhan o ymgyrch Beibl byw. Mi fydd gynnon ni beintio gwynebau, mi fydd da ni gwneud sticeri, bathodynau, lliwio, pob math o gemau, Connect 4 tu allan ac yn y blaen. Mae yna lyfrau yma ar werth, da ni'n rhannu'r babell efo cymoedd Cristnogol, felly lot fawr o fwrlwm a lot fawr o gynnwrf gobeithio yn ystod yr wythnos. Dyma ni yn stondin cytun, cyngor yr ysgolion Sul, a mae'r Cristnogion lleol wedi dod at ei gilydd mwyn darparu gweithgareddau, hwyl ysbri i'r plant, cymeriadau o'r Beibl wedi gwisgo fyny yn rhoi i storis. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn ydy cerdyn arbennig gyda pwt allan o Beibl.net yn deud stori y cymeriad yma, a mae'r fenyw yma ar y maes yn crwydro o gwmpas heddiw. A mae'r plant yn gallu mynd â'i cerdyn a gofyn am stori y ddynes, a wedyn mi gawn nhw sticker i hwyneb hi i roed yn y lle yma fan'na. A wedyn pan ddown nhw nôl i stondin cytun fan hyn, yr ysgolion Sul, fe gawn nhw gwobr a cael trafod y stori maen nhw wedi darganfod o'r Beibl. So dyna'n sialens ni heddiw, mae fatha helfa drysor efo cymeriadau byw o'r Beibl. Mae dechrau stori yn reit drist mewn gwirionedd, achos nes i golli ngŵr yn ddiweddar. Ac o pethau'n andros o anodd yna fi ar 2 o hogia yna sgini. Helo, sut ydych chi? Hewrai gweddw dwi, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Byddai'n mynd i'r deml bob dydd. Bob dydd. Dwi'n caru Duw. Na, mynd y dda iawn. Lot o plant gael dod i fewn ag allan. Pobl yn cymryd rhan yn yr gweithgareddau sef o clai, neu bathodyn. Mae pobl yn mynd allan ar elfa drysor cymeriadau gwahanol y Beibl. Noa a Iesu Gris allan gwmpas yr Eisteddfod yma. Mae wedi bod yn dda. Plant a rhieni wedi bod yn helpu, wedi bod yn annog plantw i cymryd rhan yn y gweithgareddau ac gwneud y bethau gwahanol yma. So na, mae wedi bod yn bach neis gweld y plant yma mwynhau hynny. Wel, da ni wedi edrych ymlaen am yn hir iawn i'r Eisteddfod ddod yma i Sir y Fflint. A da ni wedi bod yn paratoi ers 2 flynedd a hanner. Ac mae'r tywydd yn braf, mae'r haul allan a mae pawb yn dod, mae'r lle'n brysur iawn ar hyn o bryd. Ond yn y diwedd, be da ni'n obeithio fama yn y babell arbennig yma, ydy yn bod ni mewn gwirionedd. Dwi'n meddwl na'r peth pwysica ydy bod ni'n groesawgar a bod ni'n dangos yn bod ni yn bobl mae posib siarad efo ni a bod mewn perthynas efo ni. Achos mewn gwirionedd, creu perthynas sydd yn bwysig mewn digwyddiadau fel Eisteddfod yr Urdd. Oherwydd mae'r gwaith ar efengylu go iawn i ddigwydd yn lleol. Felly dyna dwi'n obeithio ddigwyddiaeth yma. Ac wrth gwrs, da ni'n cael gweld hen ffrindiau, mae'n braf i cael eu croesawu nhw, ond mae hefyd yn braf cael croesawu pobl o'r newydd a'i hannog nhw o'r newydd hefyd. Iawn, wel, mae'n wych cael bod yma'n Eisteddfod y Fflint a mae ymgyrch Beibl byw yn ymdrech i drio cael pobl i ddarllen y Beibl.
Ac yn y Steddfod yma yma, dyn ni'n annog y bobl ifanc i ddod yn gyfarwydd ar ei o straeon y Beibl. Mae yna cymeriadau mynd rownd y maes yma wedi gwisgo fyny fel cymeriadau o'r Beibl. A mae'r plant wrth gwrs yn dod i wybod dipyn am straeon y Beibl wrth gyfarfod hefo nhw a siarad hefo nhw ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n gobeithio mawr ar ddiwedd Steddfod y Fflint y bydd lot mwy o blant Cymru yn gwybod dipyn am hanesion y Beibl.